Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jojo, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kuman nga isalaysay ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jojo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo, Sir Lucio. Adda ka din ni Atina, sarong karak ko mati anak yo. Talaga matanapuskol ti rupa man niya. Namin ano ka din nga imbagami, asaan da ka kayat aparay ti anak mi. Hangam no apay nga ipilit mula tati bagim. Sir Lucio, ay ayatak ti anak yo. Napudno akin ko ana. Lipata mo ti anak mi. Gaputa sana kasken ka, amamirmiraot laeng ti kayat mi, apakinobyoan ti anak mi. Ala, pumanaw kan, no di mo kayat nga ipakamat ka, kadagiti na uuyong nga aso mi. Panaw! Sige sir, pumanawak. Ngamday ito lang ti may bagak. Jak tumabalin nga adaywan, kan lipaten ni Atina. Gaputa ay ayatek unay. Anya, pinabainan na kaman gayaman ti ama ni Atina, anak ko. Uwan nga rod nanang, mawatak matkit di. Gaputabak nang da, ken nangato da. Idinto tada tayo ha. Aggargar din tayo laeng. Agpapanpay, anak ko. Saan arumbang nga uyawen ken imameg na ka, gapulaeng iti dayta. Amumi nga agpinpinateg kayo kin ni Atina. Awan ko mamutkit diti parikot, no kayat nakati ama na. Ngam mabuteng kami kin ni tatang mo, iti mabalin nga aramiden na kan ka. Nasaysaya at salaeng no aglinipat kayon. Gaputa di mi kayat ama isagmak ka, anak ko. Husto ti inam, anak ko. Di mi kayat nga dadakas ang mapagtag mo. Gapo iti pan nakirelasyon mo kan ni Atina. Di kay madanagan tatang. Nanang, kanayon nga agan anadak. Jak ngamin kabailan alipaten ti babae nga ay ayatek unay. Jojo, pasensya ka la kuman iti kasi apa nagsasao ti amakkan ka. Siya kun ti agkitkid daw iti pasensya. Gapot tadyak kaya ti kasjay nga aramiden na. Ngam, awan mabalin ko. Nauyong ni Papa. Ipapilit na ti anyaman akayat na. Di kagdanag Atina. Mawatak ti amam. Gapotapod numat ti kunana. May saklang agardinero. Kat santang agbagay. Agyaman akno kasta, Jojo. Diyak kayat nga agin na dayuta. Gaputa ay ayatan ka unay. So asapay la kuma. Tasaan kantong agbaliw kanyak. Nga uray kas jet ipakpakita ni papakan ka. Ikarik Atina. Gaputa ipatpatag ka unay. Tungpalen ta dagiti amin nga arapaap ta. Agyaman akno kasta, Jojo. Sige nga, Rod. Ituloy tanti agpasyar dito'y parke. Sige lang, Jojo. Agmerienda ka pa'y sakbay nga agawid ka. Talaga nga impasaganak dagita amakan iti babaunan mi. Agyaman ak Atina. Sino tinagkuna nga umay ka dito'y balay? Sika nga anak ti mamirmiraot. Nagpuskula talaga ti rupa man niya. Ala,
Pumanaw kan ditoy. Gaputa saan ka maibagay ditoy mansyon me. Papa, pangaasim kumamat. Saan kumamat akas tati pa nagsasaom ka ni Jojo? Di ka makibiyang kada kami, Atina. Ala, panawan na kami ditoy. Tagsarita tantuin ton madamdama, Atina. Sige na, Tina. Panawan na kami pailang dito eh. Sikati makaamo, Jojo. Ngam, Papa, diyo kumadangran ti kaayan ayat ko. Talaga natangken ti ulo man ya. Atoy. Awatem daytoy agatad lalaki. Amo ka daytoy laeng tiga po no apay asaan mo amaadaywan ti anak ko. Ala emon kat pumanaw kan. Sir, saan amagatadan ti panagayat ko iti anak yo? Jak to awatan ti kwartayo. Jak to ilako tinapudno a panagayat ko iti anak yo. Sorry, sir. Ngam jak awaten dayta a kwarta. Anya tinapasama ka, Tina. Apay amadlaw a nagsangsangit ka. Dinangran nakakaditi amam. Gapo iti pa nagkita tamanen? Saan, Jojo? Ngam, iadayo na konti amakan ka. Huh? Katawan apulos ti maaramida. Gaputan na turay ni Papa. Isurot na kon ijay Amerika. Kadyak amuno ka ano ti panagsubli. Nagsakit matanda ito ya pagbanagan ti ayan ayat ta, Atina. Ngam, ikarim ko makanyak, ngagsubli ka. Wan, Jojo. Ikarik nga agsubli ak. Gaputa si kalaang ti lalaki nga inayat ko itinapudno. Kat sapay la kuma. Tamauray mo dayta. Ikarik, Atina. Urayak ti panagsublim. Tapno tong palenta dagiti amin nga arapaap ta. Nagpipintas dagiti natangkan protas amolam, Jojo. Nagmayat aboy buyaan, kan makapabangar. Agyaman ak, Mari. Bayam, mangpurusak ka dagiti prutas kan natin. Yawid mo, kas regalok. Agyaman akno kasta. Jojo, adaman damagak Oh, anya day ta. Sige, agdamag kalat ta. Kayat ko laang ama-amuan no aging gayta. Kat adapay la panagayat mo ka ni Athena. Ay ayatak ni Athena, aging gayta, Mari. Kat ingkarikon iti bagik. Asa anak to nga agayat pa iti sabali. Apay andi mo iwaras ti panagkitan. Kat agayat ka iti sabali. Saan mon anam namaan asubyan na ka? Gaputan na bayagan nga adda iti Amerika. Pasensya ka, Mari. Ngam ni Athena laeng ti inayat ko itinapod no. Aguray ka. Apay akas tamat ang ti bagbagam. Ha? Ko awan matkit di. Lipato man no anyaman tinaybaga. Mari, amok, ken mariknak. At damat panagayat mo kanyak. Napintas, ken nasingpot ka. Saan ka anarigat nga ayaten? Ngam pasensyakan. Gapot akabsat lang ti pangibilbilangak ken ka. Ko Jojo. Lipato man ti kasdyan na ibagak. Lipatan tan ti maipapaniti day tabanag. Sige, agpakada akon. Nay, Jojo, anak. Ada ka pa'y matlagayam dito'y salas. Apay adi ka pa'y lamapan maturog. Hamok, nabannog ka nagmalmala managtrabaho ijay garden. Bayandak pa'y lang dito'y tatang. Kayat ko lang ti agpanunot. Ay, amok latan ti pampanunutan. Apay, awan ka di Apolos ti komunikasyon nyo ka ni Athena. Talagang awan tatang.
At dangag pa sa cellphone ko. Ngam pulos adi pa imawag kanyak ni Atina. Amangan mat no makumikumlaang ni Atina. Si kantumat nga main. Di mun tumat kayat ni Mare. Idin to tamadlaw nga gayat launay kan ka. Tatang, kabsat lang ti pangibilbilangakan ko na. Ket jak mabalin apilitin to'y pusok nga gayat iti sabali. Urayak ti panagsubli ni Atina. Mangnamnamaak atong palen na ti Karina nga agsublimot laeng. Tapno tong palen mi dagiti arapaap mi. Oh, at titiberinda anak ko. Mangan ka pa ay tapno anda pabigsam nga agkarteng. Permitig agad mo. Iso ang nagpipintas manen dagiti mulam ita. Agyamanak nanang. Ket agyamanak, gaputan na pintas latta dagiti mulak. Itilaksid dagiti naglabas sa bagyo. Sapay la ko ma. Tamayra na iti na nga to apresyo dagiti nateng into nagapitak. Wan nga rod anak ko. Ang nadamag mo ka din. Tian nga nanang. Makiasawa mo't gaya mo ni Mare. Taga-kabang-ibang kano a barangay ti pakiasawaan na. Ay ket nasayat ano makiasawan. Naragsakak para kenkwana. Saan ka kadi nga umapal? Lumaklakay kan. Ngamawan pa'y laeng pamilyam. Apay, urayom ka di pa'y laeng ni Atina nga aging gaita. Husto kayo nanang. Si uurayak pailaan kenkwana ngaging kaita. Kat saan to ang mapukaw tinamnamak ngagsublin tumot laeng ni Atina. Ala, sapay la kumangarot takas ta anak ko. Tapno saan ang masayang ti panawin a panaguray mo kenkwana. Nakapasyar ka mat dito'y balay, Mari. Adda ka din napatag nga ipagam? Kayat kalaang nga awisan, iti umadanin a panagkalay sami ka ni Jomar. Sapay kumata makaumay ka. Ah? Kasta ka di? Kablawan ka. Naragsakak baraken ka. Ket di kagdanag. Umayak to inton kasaryo. Agyamanak. Wan gayam, kaano nga tangag subli ni Atina diti lugar tayo? Nabayagan dya ipapan na iti Amerika. Wen nga rot. Ngam, mangnamnama aklat tangag sublipay. Kasano na dagayaman pamilya na? Kasano kan? Di ka kumamat agsawi ti kasta, Mari. Dakal ti panagtalag ko kanya Atina. Iso ang mamatiak, asaan nak to nga isukat iti sabali. Pasensyakan iti na ibagak. Ngamala, sapay la kumangarod, tamatungpal to matlaang dagiti arapaapyo. Kan ni Atina. Anak, matuloy kayo kadimat lang nga agbiyahe ijay bagyo inton bigat. Wen tatang, masapol nga minasambutan mi tinangina a presyo tinatang. Sana bale? Nakasaritak maten dagiti kakadwak amang ibiyahe ka dagiti natengken prutas. Ala ay katagan anad kayo nga rod barok. Wen tatang, sapay la kumatasan nga agtudo iti napigsa inton bigat. Tapno saan anagalis ti dalan. Andak manen dito'y parke akanayon mi apagpasyaran idi kini Atina. Napintas lata dito'y. Agpagnapagnaak. Ti babae anak katukaw iti dayjay banda. Kasla ni Atina. Asit gak. Kaya't ko ama sigurado no iso talaga ni Atina. Atina, si ka nga agpaiso. Jojo, si kakading agpaiso? Huwan Atina, kailiw ka una yan. Ngam, apay nga dakaduam nga ubing. Kaya't ka di asawan day ta nga addan pamilyam. Kat saan ka na nawaya? Pakawanan nak, Jojo. Ngam, husto ka. Adan pamilyak. Kat anak ko to'y ubing akadwa kita. Anya? Awan mo't gayam ti serbi ti panangururay ko ken ka itinabayag. At dagayaman asawam?
Pakawanan nak, Jojo. Pangaasim ta din ako magunaan. Diyak na tong paldagiti karikan ka. Ngam nalabit aga po awan apulos tinagbalin a komunikasyon ta. Isuan ay bawing iti sabali ti panagayat ko. Nakalipat hak, Jojo. Saan mi lang amin akadwa itaan nagbakasyon ti asawak? Isuadwa kami lang iti anak ko anagawid ti Pilipinas. Nagsakit na ito na pasamak iti relasyon ta, Atina. Ang mala, di ka madanagan. Itapay lang, napakawan kan. Nalabit asan na datati na ikariti tunggal maysa. Agyaman ako, nay, Jojo. Kat ikarkararak ko, asapay la kuma. Tamasarakam tumat ti ayat aparakan ka. Kat agbalin kan tumat anaragsak. Ulitak, pakawanan nak, gapu iti jakpan nakatungpal kadagiti kari. Oo, adto iti kape manak ko. Agkape ka pa, kabayatan ti panaglutok iti pangrabyan tayo. Agyaman ak nanang. Madlaw-launay analitay ka, anak ko. Apay, di mo ka di pa ilan na aklon tinapasamak iti ayan-ayat yo ken ni Atina. Nasakta na kiti husto nanang. Nabayag ang nagururayak. Kanang namnama nga agsubli ni Atina kanyak. Ngem, at damat gayaman pamilya na. Ti babae nga inayat ko itinapod na. Ala, anya nga ingarot, anak ko. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Iso amang lipat kan, kat mangrugi ka manan. Diyak amo nanang. Ngamno ita. Kasladyak amo, no kasanwak amang rugi. No kaanwak ang makalipat. Maawatak tirik naman ako. Tatalagaan na sakit tinapasamak. Nga masapol nga agbalin ka na tibker. Manglipat kan, kat kidawang titulong tinamarswa. Tapno madairam ti panubok asim mangbay iti biyagmaw. Nanang. Kat agyaman ak unay. Gaputad da kayo latta amangan andingay kanyak. Agyaman na, Jojo. Tapinatgam ti awis ko amangan tayo ti day ti restaurant. Ket, wan mat amari. Agpagayan ta, saan ka di? Ngam, anya ti ko na mga ibagam. Apay nga inawis nak dito a restaurant. Kaya't kalaang apalagipan, kas may sa apagayam. Anya ti kayat mo asawan, Mari. Amok asaan ka pa'y anak kapag move on. Gapo iti nasakit na pasamak iti ayan-ayat tso ka ni Atina. Iso akayat ko nga ibagakan ka. Nga, agayat ka ni iti sa bali. Kat lipatan mo ni Athena. Sana bali. Gaputa naglaka para kan kuha na tinanglipat iti ayan-ayat tyo. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta, Mari? Nalakala nga ibagam da ita. Gaputawan ka iti sitwasyon ko. Okay, pasensya ka lang kuman kanya. Diyak lang amin kayat nga agpaidagal ka. Gapo iti day taabanag. Pudno nasakta na kiti hosto. Ket gapo iti dayta. Planok ti agabroad. Tapno nalaklaka ang makalipat. Nasaya at day planom. Kat idawdawat ko iti apo. Asapay la kuma. Tamakasarak ka iti babae at talaga aparakan ka. Tapno masukatan iti ragsak. Ti panaglidliday mo. Aging gaita, adda akpaylaang dito'y abroad, Mr. Lonely. Ininot matan ang makaliplipatak. Kastain katagyamanak. To'y pagayam mo, Jojo. Jojo pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ala, anya nga rod, lipate mon tinasakit anapasamak iti ayan ayat yo.
Gaputan alabit at talaga asaan ada kayo, tinaita ni apara iti tunggal maysa. Agbalin met, aleksyon da ito'y pakasaritaam, asaan nga amin a plano wenno arapaap kat matungpal. Isu arumbang nga isagana ti bagi, iti mabalin a mapasamak iti masakbayan. Ala, manglipat kan, ket agayat kamanen. Di mo irikap tapusom, gapu iti kasjay a napasamak. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jojo, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Alen iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak idi apabor iti pagsasao. Ano boyfriend ti gayem mo, saan mo asuluten? Ngam kinnan ko dayta a pagsasao. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Len. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Aday bagakan ka, friend. Ngam secret pala ang daytoy, ha? Anya dayta? Sinong bata ko ni Russell? Kaayan-ayat kun. Yes! Kamo dyanan na. Sinong batang matlaangan? Among, agbagay kayo launay. Among kadi nga ibagbaga na kanya, tinalaw sa panaggusto na kanika. Damdamagan na pa'y kanya, nada nga ta pag-asa na kanika. Kat, anya nga timbagam. Imbaga kadakkel tinamnaman na kanika. Ay, loka ka talaga. Sa anak mo't anag kamali, saan ka di? O, kitaam, kat sinong bata mon? Wan, amo mat nga istrikto unay dagiti dadakkel ko. Iparit da makirelasyon nak, aging ka sa anak ama katurpos. Iso asaan ama balin ama amwanda. Di saan mo nga ibagbaga? Ilimad yu ti relasyon nyo? Kan, rombang laeng, apalpasan nyo nga umuna ti panagadal nyo. Oh my God, sumurot ka kada kami iti kantin. Nagtulag kami nga agkita kami ijay iti kastoy nga oras. Congrats, Russell! Singbatan na ka matgaya mo ti gayam ko. Thank you. Kan agyaman akmat iti panang patibker mo iti pakinagam ko. Nga orayak lang nga sungbatan nak tigayim mo. Da kayo adwa, ha? Pag may saan dak gayam. Pwera nga, friend. Talagang aming nagbagay kayo. Siyak ti makikilig, kata kayo adwa. Perfect match kayo. Promise. Guwapo, kanapintas kayo. Da kayo ti Jack and Rose iti biyag ko. Wen ka di, ilibre ka ita. Gaputas sinungbatan na kung tigayem mo. Sanan ama sapol, abulain na kami. Nagadulakit din nga ibagbagam. Hoy, oray di nakilibre, agpaiso ti bagbaga kanya. Kanday ti tandaan ma. Saan mo aluklukon di tagayim ko? Tasyak ti makalaban mo. Wen ka di, saan ko alukon tigayem mo? Mabuti nga ken ka. Iti day ta kinadakkel dagiti muscles mo. Ala, ag-order tayo ket din. Makakatawa ak manen kada kayo adwa. Adamadlaw ko kada kayo kani Russell. Apay asaan kayong agpinpinansin? Sumro mo tayo gayam mo. Kumkompormi mo tan tibagbaga na kanya. Taapay ngamin aya. Intulod na kami ije paradaan ti bus iji Friday. Taagawid ak nga rod ije probinsyami. Nakita na akin na sa unak ti kinaubingak ang nakalugan iti bus. Kan inoffer na nga iti abay na ti pagtugawak. Alangan mo tapabainak. Saan ko mo tamabalin nga iyam amo ni Russell kan kuana?
Tama nga no, agipulong ka dagiti dadakkel ko. Dayjay laang ti saan nyo ang nagkinaawata? Saan ko nga min replyan adagos ti text na idadak ijay bas? Kan, saan ko amasong batan dagiti awag na idi nakaawi dakon? Ta saan mo tapi mampano da papakan mama ijay balay? Kurt, saan nakapay a kinasao? Manipot si mangpot ka. Saan pa'y nga rod? Sige, bayam. Siya kun ti makisarita kan ko na. Apay nga inasit ganak. Kanapay nga may saka. Namnamaam ka di akadwak ni Joy? Wen. Kanam na maak nga kid daw kuma iti pamakawan kanyak. Anya ti basol na. Apay ko mga agkid daw iti pamakawan. Idintulot ko ijay terminal ti bus. Di nakpinanpansin. Idi nakita na ti amamuna. Nakikatugaw da ijay nga amamuna. Sininyasak amapanakon. Ngam saan man la kumita kanyak. Kan uray text ko, saan na ariniplayan. Nag-enjoy launay siguro ang makisarsarita iti amamuna. Anya nga ti kayat mo nga aramiden na. Yam amuna ka iti kunam nga amamuna. Kalpasan na, agipulong mat kadagiti dadakkel na. Natural, asaan nga agpadlaw, nga adda lang itulod kan kwa na. Iso asaan na kan apinansin. Apay nga rod adi naman la riniplayan dagiti text ko. Saan ka ko mga agbalin a selfish? Natural. Kaubingan na ti kasasauna. Ay na, Russell. No kayat mo nga agbayag ti relasyon nyo, rumbang laang nga awatan nyo ti tunggal maysa. Saan laang atiriknam ti pampanunutam? Di man la nagsorry met, iti saan na apanang sungbat kadagiti awag ko. Di pa'y makisarita kanyak. Sika ti lalaki. Sika ti agsorry. Sika ti umasidag kan kwa na. Kan awan ti basol nga inaramid na. Apay ko mga agsorry kan ka. Makaamo ka? No saan ka nga agsorry kan kwa na? Saan mat nga umasidag kan kadayjay tag gumurgura? Nasakit tinakam na kan ka. Anya? Nasakit tinakam na kanyak? Sige nga rod. Siya kun ti agsorry kan kwa na. Kasano? Nagsorry kan ka ni Russell? When friend, ayos kamin. Katagyaman na kan ka. Gapo iti panakisaom kan ko na. Awan ang yaman na, friend. Basta sika. Aramidak ti amin para kan ka. Talaga amay saka anapod na agayam. Hard to find ako nada. Oray siyak mat Swerte tanaadaanak iti gayam akas kan ka. Bad news, Russell. Nag-text kanyak ni Joy. Naamuan dagiti dadakkel na ti relasyon nyo. I-transfer da kanon iti pagadalan. Saan da kanon apalubusan nga agsubli ditoy? Anya? Awagan man. Kaya't ko akasarita. Namin anon nga indayal ko. Ngam out of coverage. Jak lakit di ka ba ala na mapukaw ko ti gayem mo? Isu ti inspirasyon ko nga agad adal. Oray siyak. Ay, kailiw kon to lakit di tigayam ko. Saan mo asar nga nakuntakan? Agdamag ka kadagiti daddo mga amamuna. Barang adda amuda apakakuntakan kini Joy. Saan ka amadanagan? Takas taa talaga ti aramida. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka. Kanayon ka nga absent. Madadahal mo ti panagadal mo no kasta. Awanan ti sirbi ti biyag ko. Tawan mo ni Joy. Ay, unay kan aya. Oray siya. Dakkel ti panakaikawak iti kaawanan ti gayam ko. Ngam ikarigatak latamat alabanan ti riknak. Jak kayat aboy-buyaan kalatan ang madadaal ti panagadal mo, Russell. Gapo ta imbilang kamot ti nagayam. Isu nga isardeng mo kuman ti panagin inom mo. Ornosam ti bagim, ta sumrak ka ita. Sana rumbang imay ka dito itagos ko. Ala, pumanaw kan. Sumrak ka niti klasem. Sana ka pumanaw. No di ka pilagkunay dita. Sa buwagan ka iti danom. Anya? Tungpalin na kuma. Tapagsayatan mo't laang ti ibagbagak. No inbilang nakagayam, surutam ti ibagbagak.
tatang. Imawagak, ta ipakaamok ka sa anak pay laang ang makaawid. Busy kami diti pagadalan. Kas ano nga ron ti allowance mo, no saan ka makaawid? Ipaw ityo kumalatan. Talaga ngamin adyak masango ti agawid, tatang. Ala, katuna. Agan anat ka nga ron akanayon dita, wan. Wan, tatang. Saan dak apakadanagan? Uray da kayo mat. Agan anad kayo akanayon dita. O sige nga rodan, tatang. Agpakada akon. Taado pa'y ti aramidak. Bye. Ay, maaramid ko pa'y kit din ti agulbud ka ni tatang. Gapo ka ni Russell. Kaya't ko ang mabantayan. Tapno saan manin nga ginom. Inton ma-hangover. Saan to manin ang makastra? Oh, Len, agmay-may sakamot ita ngagtugtugaw dito'y sirok ti kayo. Saan mo akadunga ti sinulot mo a boyfriend ti gayem mo? Ha? Saan ka boyfriend ni Russell? Oh, panagkitak ngamin kat addan relasyon nyo. Saan kayo ngagsinsina? Tultulong laang. Tapno ituloy na latta ti panagadal na. Dadaulan namat kami ng tibiyag na. Gaputawanan ni Joy. Agan-anad ka, ang mga numa-in love ka ni Russell. Wano, na-in love ka pa ikit din. Ha? Wano saan, iso, ti ma-in love kan ka. Kanya? Agpaiso ti imbaga ni Mia. Agayata kun ka ni Russell. Ngam saan arumbang day ti amarikrik-nak para kan kuana. Sana bale. Ta medyo naka-move on san itinapasamak da ka ni Joy. Saan mo tan nga agin inom? Nagsublin iti sikod. Isu aliklikak mo tan. Katap mo na dardaras ko ang malipatan. Sung batak laangan ni Vic na agar-aram kanyak. Babaan kan kuana. Maliklikak matan ni Russell. Agyaman nak. Tanauray kumatla nga sumbatan nak. Kunaklakit din no di nakayat. Apay, planom ko ma nga isardeng ti agarom kanya? Saan maet? Ngamjak ni namnama asong batan nak. Kunakpaykit din no adan relasyon nyo kani Russell. Awan, tinulungak laang tapno makabangon. Gapo itinapasama kadakwada ka ni Joy. Ayun nga yam. Aging ka kadita, awan pa'y damag mo kani Joy. Awan pa'y nga rod. Jakmot makontak ti sigod a number na. Apay anak isinara ka kanya. Anda ka di bagam? Anda kayat ko nga ibaga. Kat sapay la kumata di nakagura. Anya dayta? Iti panaglabas dagiti aldaw, asan kon ang makitkita ni Joy. Naibaw ing tirik na kan ka. Agayata kon kan ka, Len. Anya? Agayat ka kanyak? Agpaiso ka di dayta nga ibagbaghan? Wen, patsyon na kuma. Diyak kaya mapukaw ka kanyak. Kas itipan nakapukaw ko kini Joy. Awan ka di mat panagayat mo kanyak. Kuha. Ikang ka itigundaway mo amang tingiting itiriknam. Sapay la kuma. Tamaayat naktumat laeng, Len. Apeasan ka makatal na. Kaslada kayat mga ibaga. Ada. Ngam sapay ko matasaan ka nga agong ungat. Kat maawatan na ko ma. Nay, anya dayta. Agkari ka pa'y adi ka kumamakagura. Sige man langan. Ikarik. Sa anak nga agungat. Sorry. Ngam agbreaktan. Oray anya ti aramidak. Saan ka amaayat? Narigat gayam ama isuro ti puso. Kunak tupay kat. Marik na ka as anak ngay ayatan. Ngamala, aglunak dayta. Kat pagyamanak launay, tanagbalin ka na pudno kanyak.
kat inamin mo mutlaan dayta. Sorry. No nagkamali akman. Sige nga Rod. Panawan ka pa dito eh. Kung nagtubay kat, at damat pa nagayat mo kanyak. Saan ko maarumbang daytoy? Ngam, talaga anat nagan diriknakan ka, Russell. Agayat ako unay kan ka. Uri siyak, naibaw intirik na kan ka. Agyaman ak itipan ng iturong mo kanyak. Nusan agapukan ka. Diyak amo, nuan yan tinagbanagak ita. Naaramid ko laang tikas jay. Gaputa imbilang ka agayam. Ngambayat nga aramidak tikas jay. Diyak napuutan nga agayatak matan kan ka. Saan ko nga amo? No kaano ang nagrugi daytoy arik na kan ka. Asino nga ta tinag-text? Nyo number mat. Basa ko. Hi, friend. Ni join daytoy. Ha? Kumusta kan? I miss you. Agkita ta. Kat isurot mo ko ni Russell. Kaya't ko makita. Nagsubli ni Joy. Basta, anya tirong bangaramitag. Amo ka na. Isudala ang adwa ti pagsarakak. Ibagaklatan ka ni Russell. Nga adda kayat na ti makisarita kan ko ana. Replyak ni Joy. Apay adi mo imbaga kanyak. Ani Joy gayam ti kasinarak ko. Gaputa saan ko nga amo ti aramidag. Saan na nga amo nga da relasyon ta. Kaya't na adwa ta sumabat kan ko ana. Ngam awan ropak na iparang ko. When ay, ngam imbagam ko malata kanyak. Tapno nakapagsagana akmet. Nakigtutak ang nakakita kan ko ana. Pasensya kan, Russell. Anya timbaga na kan ka. Nagpalawag. Talagang imbawal dati cellphone kan ko ana. Itala ang adanda ni bakasyon. Sada pinalubusan ang makaigam iti cellphone. Kasta ka di. No kasta. Panagkunak. Lepasan tanti ayan-ayat ta. Sigurado ka iti dayta? Wan. Dayta ti pangadang ko. Imanugot iti panangibagak. Alapasan min ti relasyon mi. Kaya't naasawan, ni Joy latta ti ay ayaten na. Aging ga ita, saanak pa nakalipat. Isang sangit ko latta ti sakit amarikrignat. Tuy pagayam mo, Len. Len pagayam ko agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Kastay kunadan, awan ti agayat asaan amasaktan. Nagayat ka, iso anasaktan ka. Ngem hustulaang ti inaramid mo, apanakiwin naswas kini Russell. Taamangan no adalaeng amasaktan ka, no itultuloy mo ti relasyon nyo. Asabali gayam, ti ay ayaten na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Len. At aga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan Agavita, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, nagbaba iti asawak Mr. Lonely, ngamga po iti panagayat ko kankwana, iniburak amin asakit. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gavita, dito'y programa tayo.
Dear Mr. Lonely. Kanayon kalata maladaw nga agawid. Kanayon ka diti overtime nyo. Kasla imposible mo daytan, Arturo. Pangasim gavita. Di ka manen mangrugi. Kaya't kunti agina na, tanaban nugak. Saan ka amangan? Sana ka mabisin. Saan ka amabisin? Wano, nangan kayon. Asinong mati ka duwak anangan? Diyak amukan ka. Apay asyak ti pagdamagam. Awan ka na sa makisaritakan ka. Dita ka man langan. Saan kumamot apo may ti atap ko iti asawag? Ngam, napigsa ti atap ko nga adda babae na. Dakkal tinagbaliwan na. Oh, kasla jak maaklon nga adda babae iti asawag. Jak lakid di maawat nga adda kainagaw ko kenkwana. Ngam saanak nga agpaabak. Jak itulok ang maagaw dati asawag. Anya nga ta ti aramidag. Tapno maamwak no adda babae iti asawag. Anya nga ta, no surutak iti naliman. Tulungan na ko maading ko. Apay ayamanang. Talaga anapigsa ti atap ko nga adda babae ni Arturo. Kaya't ko asurutan iti amin apapanan na. Kat? Tangay amom tagmaneho. Kan adalugan mo. Duwata ko ma amang surot kan kwa na. Sige, kaduan ka. Ngam no adda matakwatam, saan ka kumanga agbalin a violente? Agkalma ka laang, kat panunutom anaimbag, no anya tirumbang nga aramidam. Kasta talaga ti aramidak, Celine. Daychay, rumwaran iti opisina da. Mapanan iti lugan na. Talaga nakasagana kan iti maamwam manang? Saan nakapakadanagan, Celine? Kabailak a kontrolan ti bagik. Nabayag ka din amadmadlaw mo adda babae na? Manumot na bulan Ngam open ka di kan ka ti cellphone na? Wan. Ngam anya ti amok ngay, no anda sa bali a cellphone na. Kat ilamlamang nalaang itilugan na. Sabagay, mabalin matakas ta. Oh, Dayjay, limugan na iti kutse na. Sige, surutan ta. Anya ti desisyon mo itama ng tanaamwamon ti pudno? Kas na ko nama. Panunutak pa yan ay bag. Naalaam ka di iti ladawan, pati ti isasarat da iti hotel? Uwan, Celine. Okay ka lang, manang. Uwan. Saan nakapakadanakan? Papanantangarudan. Itulod ka ka din? Saan pa'y? Kaya't ko ti aginom. Kaduan nak. Anya, nga manang. No saan nakakaduan nga aginom? Uri agpay may saklatan. Anya. Ay, o sige, kadoon ka. Amangan no anya pa'y, ti mapasamakan ka. Naggapuam? Apay aparbangon na sumangpat ka. Kat nabartag ka. Anya ti panagkitam? Naggapuam kunak. Kat sika? Sa dino tinaggapuam? Sika ti pagdamdamagak. Sungbatan nakpay nga umuna. Sa kasungbatan. Inawis nak ti katrabahwak. Birthday ti anak na. Sigurado ka? Iti dayta nga ibagbagam, ha? Saan ka mamati? Sige. Mamati aklatan. Ngam, konsensya mon, nool-ol budanak. Sika ti agbas basol, sana siyak. Kat sika, sa dino tinagapuam. Inawis ko ni Celine. Napan kami nagginom. Ngamin, nasakit tinagam ko, iti ka na yung napan nakaladaw mong agawid. Anya? Hello? Hello, Gavita. Itamang pa asinong batang tiawag ko. Sigud, kanayon ka busy. Kat saan nakamasong batan?
Pasensya kan, batch. Talaga busy aklaang. Ngam ita ngamin nga ada problema. Kaya't kung ada kasarsaritak. Anya ka diti problema. Ay, jak amo narumbang ama-amom daytoy. Nakababain. Ngam kasla jak kabaulan na sulsulwan daytoy a problema. Saan mo asulsulwan ti problema? Ibagam, barang makatulong ak. Sige, ibagakan ka. Ngam secret lang daytoy. Saan mo nga ibagbaga ka dagiti daddo maabatch ta? Wen, saan ka madanagan? Awan pang ibagaak. Naduktalak nga adda babae iti asawak. Anya? Iti day ta kinapintas mo. Naaramid na kaalokon ti asawam? Kat, anya ti plano mita? Awan pa'y planok. Jak amo na anya ti rumba nga aramidak. Milyo. Jak kaya tamapukaw ko ti asawak. No kayat mo, agsabat ta. Amangan mo ka sa pulang ti agrelax. Sige, pagbigyan ka iti day nga awis mo. Rumuarak, Elena. Kat i-text nak no sumangpat ni dadim, Sa dino ti papanan nyo, Mami? Adala ang sa batag a batchmate ko. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Italaang manan. O sige nga rod, Mami. E-text kayo no sumangpatan ni Daddy. Saan mo aliplipatan ti mangi text kanyak, ha? Wen, Mami. Saan na ko mga insukat idikan ni Arthur? Saan ka ko mga problema ita, agasta? Nabayagan na pasamak na ita. Saan ta ko man napagtungtungan? At data dito hitap na relax. Saan kat apagtungtungan tinapalabas, Milyo? Okay. Kat, anyang ruti plano nita? Bye-bye amlatan, alukluk kun nakati asawam? Kaya't ko kuma ama ka amiris. Kat iso amis mo timang isardang iter aramidan. Kasanon, no saan na sumardang? Di tanto siguro ngagdesisyonak. Pagpilyak. No asino ti pilyan na kada kami iti babae na. Okay, makamuka. Basta dahaklaan ditoy, no kasapulan nak. Anytime, no kasapulan ti kasarsarita, at dahaklaan ditoy. Ah, mabit lang. Adawag ko. Ha? Ti anak ko. Mabit lang. Tasong bata. Ne, masansan mo ta na marabyan ka nga gawid. Ita, amom ka din tirik na ti agur-oray nga asawa. Anya ka diti pagkaskastaam. Damagam iti bakim. Makamu ka, no day ti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Tamakam mo kamatan iti biyag mo, kasta ka di? Aramidan mo ti kayat mong aramidan, kasta ka di? Wen, no day ti ammom. Ti ammom ka di kat saan ko nga ammo ti aramidam? Anya ti kayat mo asawan? Mabit lang, ha? Oh, kitaham dagiti aladawan. Nangalaam ka dagito'y aladawan. Malagip mo idikunak nga inayabak ni Celine a naginom kami? Sinurot da ka iti daydi ka nito. Kat dita a naalak dagit aladawan nyo iti babain mi. Anya? Ita, saan kan ang makapaglibak? Balaagan ka, Arthur. Isardang munday tangar aramidam. No saan mo akayat amarakrak ti pamilyata. Mami, anya ka diti mapaspasamak kada kayo ka ni Daddy. Agpaiso ka diti nangag ko idirabii. Nga adda babae ni Daddy. Sana rumbang anangag mo dagi jay, anak. Pasensya ka lakuman. Ngam saan ka kumaama apektaran, ha? Tikit di pa nagadal mo ti asikaswam. Agsina kayo ka din ka ni Daddy, Mami. Saan, anak? Ayusan mi ka ni dadim daytoy. Okay? Please, Mami. Ayusin niyo ko, ma. Jack kaya't ngagsina kayo ka ni Daddy. Wan, anak. Iso asaan ka amadanagan? Pudno ka diti imbaga ni Elena kanyak. Nga da babae ti asawam. Bayanda ko maamangorno si tira ito'y, papa. Siya kunti makam mo. Sigurado ka?
Amangan no kayat mo kasaritak ti asawam. Saanan, papa? Ang mga no ad dalaang no makibiyang kayo pa'y. Da kami latan nga gasawa ti mangurnos iti daytoy. Masyanak lang iti apukok. Di na kayat nga agsina kayo. Anya ka di ti plano. Ornosak daytoy, papa. Jakmat kayat ang madadaal ti pamilya. Alang arod, aramidam ti ammo makasayatan. Katadak lang dito'y no kasapulam ti tulong ko. Agyaman na, papa. Hello? Mana, talagang awan nagbaliwan ti asawam. Ah, Nakitak ida iti babae na iti restaurant ananganan mi ti asawa. ha? Nalaak ida iti ladawan. Isen ko lagtakan kan. Agyaman iti day nga impormasyon, Celine. Anya ti arami dumitan. Saan ka di abinalaagamon nga isardeng nan tar aramidan na? Wan. Ngam saan lat tagayam asumardang. Kan, anya nga rod ita ti aramidan. Pues, aramidak mat ti aramidan na. Anya ti kayat mo asawan. Ayabak ni Milyo. Mapan kami iti restaurant nga ayoyang da kadagiti katrabahuan na apang panganan. Padyak ano ada makakita kada kami a katrabahuan na. Ipulong damat kan kwa na. Agyaman na, sinong batam ti awag ko, Milyo. Sure. Imbagak matankan ka. Ano ka sa pulan, nak? Awagan naglaeng. No kasta, awisin ka. Ada restaurant akayat ko apangananta. Okay. Sa dino ti pang sukunakan ka. Sukunan naklatan dito balay inton malam. Okay. Urayin nak nga ro dita. Bye. Bye! Saan ka di? Nga sidag dito iti pagtrab-trabahuan ti asawam? Husto ka, Milyo. Apay nga ro da dito iti kayat mo apangananta. Awan mo dakas nga ramidan ta. Manganta lang, saan ka di? Awan matkit di. Ngam, kasanon. No adda mangidanon iti asawam. Bayam laang nga idanon da. Tawan mat dakas nga aramidan ta. Okay. Makaamu ka. Anya ti kayat asawan daytoy. Nga niya? Kitaan daytoy. Ladawan nyo iti ex-boyfriend mo. Ah, ti lalaki nga insukat ko idi. Gapukan ka. Balbalsan na ka di, ha? Saan ka di binalagan kan? Isinam ti babaim? Wano marakrak ti pamilyata. Insina kun ti babaik. Mabit lang, taday pakita kan ka. Anya ti kayat asawan day ti aladawan. Apay nga agkadwa kayo pay laeng iti daytoy a babae. Nagpakadala ang taga-bruden. Ngamoy naswas kun ti relasyon mi. Gapotadyak kayat amadadaal ti pamilyata. Nasayaat no kasta. Katsi ka. Apay ang nagkita kayo pay lang iti ex-boyfriend mo? Apay, dakas ka di? Kat batchmate ko mat? Nagkinumusta kami laang ijay. Nabayag ngamin aw-awisan na nga ag-lunch. Ngam saan na ka umanugot. Italaang a pinatgak tikid daw na. Pinatgam. Tadda planom nga agsinubyang kayo. Apay nga gungat ka, nukas pangarikan. Kunak man no saan na kun akayat, talino kunak mat. Kunak no naumakan kanya, gaputa nagbabae ka. Asawa ka. Kat urean niya ti mapaspasamak. Saan ka asinaan? Awidan ka latta. Gaputa si ka ti asawa. Adda karbengam nga agbabae? No kasta? Addamot karbengak nga aglalaki. Jak kayat nga aramidam dayta. Dakas ti aramidak no aramidam dayta. Iso nga rog nga insina kun ti babaik. Tadyak kayat nga agsina ta. Iso apang asim. Ta saan kayon nga agkit-kita iti ex-boyfriend mo? Amumat nga tano kasano ti panagayat ko kan ka, Arthur. Saan mo nga amo? No kasano kasakit idinaamo ak nga adda babae. Kat no ulitam tupay ti agbabae. Jak maikarikan ka. Asaan ka nabalsan? Iso ano adda planom nga agbabae manan. Ibagam laang kanyak.
Tanasaysaya at ngagsina talaangan. Ngam tilipliputan nak! Saan ko nga ulitan ti inaramit ko? Pakawanan nak. Kat ikarik nga gwalbaliw akon. Isu apang asim. Isardeng mon ti makisinarak iti dayjay Amelia. Aging ga ita, saanan nga inulit ti asawak ti nagbabae, Mr. Lonely. Lakay kan bakit kamin. Kanadamatan buko da pamilya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Gavita. Agyaman pagayam Gavita iti daytoy kapadasam. Nasayaat met ta saanan nga inulit ti asawam ti nagbabae, ken nasayaat ta pinakawan mo. Saan ngamin nga amin nga agbabae ket maikandapay iti tsansa, a makasubli iti pamilyada. Ken saan bat nga amin a nagkari nga agbalbaliw da ket saan dan nga uliten ti agbabae. Ala, agpaay daytoy nga adal kadagiti addaanan iti asawa. At ti asawa, nasken nga ipamaysa, tapno saan amarakrak ti pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailinga di tinagan a Gavita, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan Areya at agalat Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita kiti biyag. Tabarang makaibati ti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Raya. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sa dino manen ayat ti papanam anak ko, kat ne, rabiin. Amangan no anya ti mapasamak ken ka iti dalan. Sapay babae kamot nga road. Di nakman pakibiyangan si kaabakat. Mapanak iti kayat ko apapanan, iti anyaman nga oras ang kayat ko. Hay, surun kon. Anak ko, apay kaday akasta ka. Awan mo't amok anag kurangaken ka. Ngam apay akasta ka mo'ten. Ato na amin dagita ngay bagbagam si kabakbakatan. Panawan ka man langan. Ha, surun kon. Pangaasim anak ko, di ka kumapumanaw. Madeterik nak. Saan ka kadi amasyan amang panaw kanyak? Awan serbi dagita nga ibagbagam si kaabakat. Sige, tagay lata, Joy. Raya, agpapas tayo kiti nga uminom iti arak. Nagmayat ti kastoy abiyag. Saan ka di? Gusto calendar. Kastoy abiyag ti kayat ko. Nagganas ti kastoy abiyag tayong agbabarkada. Alang nga Rod, tagay lata. Kakaiso na anawaya tayo ita. Ipapas tayo kiti aginom ka nagtulutan. Nang Rona, tada tayo manan ti agkukuyog. Rhea kaanakan, kayat ka kasarita. Katsapay la kumatadumngag ka kadagiti ibagbagak. Anya ka di matibagam kanyak si kaabakat Lina? Ibagamon, tadisturbo ka iti panaginana, ha? Nagbastos ka mo'ten, Rhea. Talaga nga awan sursurum nga inanak. Ngam sapay la kuma, tadi kanto agbabawi gapu iti kasta nga ugalim. Anya? Ha? Pumanaw ka man laangan dito'y si kaabakat? Tapno ibagakan ka. Di nakpakibiyangan, gaputabiyag ko da ito'y naawatang. Sige, no kasta ti kayat mo, makaammo ka nga rodan. Awan sursurom nga inanak. Pumanaw
Pumanaw kakit din si Kabakatlina. Kat saan kanton ngagsub-subli dito'y balay? Nanang, ikandak man iti kwartayo. Rumor kami kadagiti babarkadak ita. Awan maited ko a kwarta, anak ko. Tilaangan po unak nga aglaklako tinatang tiigam ko ita. Ay, pangaasim ko ma. Agbaliw kan. Madandanagan akparakan ka. No kasta arumrumwar kayo kadagiti gagayem mo. Ay, amangan no adadakes ama pasamakan ka no di ka pa'y agbaliw. Anya? Ha? Nagadupay laang mat asa uyo, nanang. Alakit din, ikanda kon iti kwartayo, tamapanakon. Ay, pasensyakan at talaga, anak ko. Ang maditirik nak. Iso adyak nakalako. Ultimo kadagiti mulak anatan. Ay, awan mat gayam ser-serbin, nanang. Panawan ka man langan. Nasayata na danon ka dito'y balayo, Insan Rhea. Anya ka di matibagam kanyak, Insan Lester. Di mo ibaga nga umay nakmat sermonan. Kaya't ka lang nga bagbagaan. Maasyanak namin kini Auntie Marga, gapo iti aramidam kan kuana. Pangasim insan, nagbalbaliw ka kuman. Amangan no pagbabaw yam tumot lang ti kasto nga aramidam. Nagbalbaliw kan, sakpay amala daw ti amin. Apay aya apakibiyangan nak. Asino ka kuma amakibiyang kanyak, ha? Insan Lester? Ala, pumanaw kan dito'y balay. Diyak kayat adang ganda kita ibagbagam. Ha? Manakibiyang kayo unay. Angam insan, amom ka di ti sasaadan ti salon at ninanang mo? Anya ko mga iti sasaadan ti salunat na. Kat no nagsarantamat, saan mat amasakit? Insan, kinaduan ni nanang ko ang nagpa-check up ni Auntie Marga idi kalman. Gaputan na dano na dito'y balay yung agkakapsot. Kat amom ka di? High blood gayam ni Auntie. Anya? Ha? Imposible mata. Diyak mamati iti dayta. Siguro, ibagbagayo lang dayta tapno mamati ang kada kayo. Ngam never. Saan dakto ang mabalin abyangan apulos kadagiti kayat ko nga aramidan. Kat, no bilang man pudno ti imbagam insan. Itultulo yung arudan nga ipaagas ni nanang tapno agimbag adagos. Nagalas at talaga ti ugali minsan. Ala, no di mo kaya ti dumngag kada kami, makamuka nga rudan iti biyag mo. Sapay ko ma, tasaan mo to apagbabaw yan ti kastang ugalim. Ay, pumanaw kakit din. Nagadupay lang nga ibagbagam nga awan mat ser-serbina. Ada tayo man yan dito'y bar, friends. Sigurado. Agranak tayo man nga ginumi tayo ti ara. Wala, Joy. Talaga akas tati mapasamang ika. Isungarod nga da tayo dito ay tapno umay tayo again, Joy. Okay. Alang arudan, agurder tayo niti pulutan kan inuman tayo. Tamang rugi tayo. Okay, siya kun ti mapan agorder iti pagsasangwan tayo. Urayan daklatan dito ay. Nabartag ka manan, anak ko. Talaga ka de, akas talatan ti kayat mo nga aramidan itibiyang mo. Saan ka pa yun nga agad-adal? Gapot tadag iti barkadam lataan ti sumursurutan. Saan ka ka din nga ang baliw, anak ko? Awan bibiyang mo kanyak si Kabakat. Aramidak ti kayat kong aramidan. Ala, agli si kakit gigita. Takayat kon ka ginana. Nangan ka ka din, anak ko. Ingka kumapay mangan, sakbay asumrag ka iti seled mo. Nangan akon, bakit marag ka? Sige yun ako na ginana. Anya ka di manan ti masapol mo kanyak si Kabakat Lina? Api nga adda ka manan dito balay? Di mat imbagak nga uray saan kan nga umay dito'y balay? Adda ak manen Rhea ka anakan. Gaputa kayat ka manen apalagipan. Pag nga asim tagbaliw ka kuman.
Kaasyam kumamot, tinam. Nakakaasing aglaklako itinataeng tapno addala ang pagbiagyo. Ngam kastala ang tararamidam. Apay, talaga ka di akas dati kayat mo apanagbiag. Taan niya ko mga minti parikot mo iti day taabanag, bakit lina? Apay aya, apagparikutan nak na unay? Ha? Tapno ibagakan ka. Biag ko day toy, iso nga awan nga rod ti bibiyang mo kadagiti aramidak, naawatam. Ala, no talaga adi mo kayat di dumgag, makaamu ka nga roden. Talaga natangsit ka riya. Pagbabawyam to ti kastoy ngar aramitam, ngam naladaw ton ti amin. Ha? Madula amin nga ibagbagam? Pumanaw ka ket din dito'y balay, ket saan kan ngagsubsubli? Di nakpakibyangan iti kayat ko nga aramidan, gaputabiyag ko da ito'y. Apay at ito'y sa alas tinagidaan nyo, nanang. Sumrak kayo man mat iti siledyo. Nagalas akit kitaan ti kaaddayo di taan nakailad. Rhea, anak ko. Yawatan nakman iti danom. Talaga nga ben, ama ditiriknak. Marigatanak abumangon, kan maululawak. Anya! Bumangon ka kit didita, kad sikatimapan mangala iti inumam. Adda pag nami kadagiti barkadak, jak kayat ti mataktak. Anak ko, pangaasim tabantayan na kuma. Uray italaeng. Ay, talaga nga men, amariknak anakapsutak unay. Madi at talaga tibagbagek, anak ko. Ay, amangan no kumaro manan ti high blood ko. Iso akas to'y ti marikrik na. Ay, adula amin dayta. Adda papanak ita, iso asaan ka mabantayan. Saan ka man nga agarte-arte dita? Gaputad dinak malapdan arumar ita. Panawan kan dito'y balay, kat makaamukan iti biyag mo. Lander, Rhea, mauti day tuyan nga isusur ko kada kayo dito'y bar. Oo, apay may tinakas na tibagbagam, Joy. Di mo ko na akayat mo ang baliw. Kasta nga agpaiso ti kayat ko nga aramidan, Rhea. Naameris ko nga min, nga awan na sayat apagbanagan ti piyag tayo. Nakastoy laktan ter aramidan tayo. Kitaan mo. Awanan ti agad-adal kada tayo nga agbabarkada. Idinto, tadagiti kapatadan tayo. Kat dandanidan agturpos kadagiti kursuda. Isu nga agbalbaliw tayo kit din. Anya? Apay akastamot ng tibagbagam. Adula amin day taagbaliw nga ibagbagam. Nagpapas tayo kit nga ginom kan nagpulutan. Nagmayat ti kastoy abiyag. Wan mat namin, Joy. Isu alipato mo day tabaliw-baliw nga ibagbagam. Oh, addi ti baso. Agtagay ka kiti. Ay, kastang unay gayam abartak mi idirapi. Isu adya ko nakaawin. Ay, asidag akong iti balay. Ha? Apay nga do ti tao di tabalay. Anya tinapasamak. Insan, nasayata simbang petkan. Insan na, sir. Apay nga do ti tao di tabalay. Anya tinapasamak. Di ka kumamakmaklat, ha? Awanan ni Auntie Marga. Pimusa yan. Anya? Kasano ka napasamak dito? Nalabit nga inmatakit high blood na, insan. Saan ana itaray adagos di ospital? Naladawan idi nakita ti kaaruba yo. Nalabit nga yung karigatan na titimak der. Ngam idi maulaw, natumba, kat naipakpak ti ulo na. Anya? Saan na mo bali namatay ni nanang? Alay, insan. Sumrek kan di tabalayo. At dadita ni nanang ko. Antilin, awanin ni nanang. Nasaya at nasimbangkot ka si Kangawan Serbi ng anak
Aday tatinam, matmatam, may san analabis abagay. Naragsak ka ka din, awanin makibiyangkan ka, iti kayat mo nga aramid. Pagawanin dagan. Diyak ang mo tinararamid ko. Diyakin pagaro. Aday di gayam may sapas madanom ti maudi akit daw na kanya. Ngamjak pa'y naipay. Agbababawi akan ti. Gaputay patpatag ko ni nanang. Ala, mapan kakit din iti ayan dagiti babarkadan. Gaputa isu dalaang tinapatagkan ka. Awan babain mo nga inan ah. Pumanaw kan ditoy. Gaputa awan karbangam amang bantay iti kapsako. Kagurgura kariya. Saan nga ingkatang ninanang mo iti agas na tinaudi nga inted ko kanukwana? Gaputa inted na pailakan ka. Kasta gayam. Diyak amo akas na anti. Nga maawatan kayo. Nga oray papanawan da. Sana ka pumanaw. Kaya't ko abantayan ni nanang iti maudya gundaway. Nanang, pakawanin na ko ma. Ipatpatag ko na. Nanang. Nanang. Saan kantan amakit na iti kaano man? Pagawanin na ko man. Gaputa puro sakit tinagam timpalakam ko kada kayo. Ngamam mo ti Diyos. Pagbababawyak dagiti ngay nararamid ko. Ngamusto ti kanayon da ngay bagbaga kanya iti. Analadawan ti amin no makamiris. Insan, umaykan. Agawit tayo. Duduatan ang nabati ito'y kampusan to. Imunan ang nagawit danalan. Umaykan, tanapudot ang tidarang tiinit. Umunakalat na ninsan. Ipapas ko payabantayan ti tanam ni nanang. Diyak man lanas asikaso sakbay anatay. Pawatak tirik na minsan. Ala, kaduaan ka pa ilang aron dito'y tanam ni nanang mo. Agyaman na insan. Insan Rhea, anya ti planom itatawanin ni nanang mo. Kinapudno na insan. Diyak pa'y amo. Awan met namin ti adal ko. Tagtrabaho ako ma. Saan pa naladaw ti amin, insan? No kayat mo, ituloy mo ti agadal. Ninanang kunti makaamo iti aramatan. Agpaiso insan. Wen, nulaket ta kayat mo ti agadal, si dadaan ni nanang amang tulong ken ka. Agyaman ako na insan. Ikarit, agsingsing po itakon. Igaad ko ti agadal para matlaang kanya. Kan, kiarapa upday di nanang. Ala, maragsakan ak ta nagbalbaliw kan insan. Kat sigurado, maragsakan mat ti inam itinagkay sa abiyag. Tinungpal ni Antilina ti Karina kanya kat pinagadalnak Mr. Lonely. Ita, nakalpasa kon iti adal ko, ket adamat na natalged apanggedak, kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Rhea. Rhea, pagayam ko, nagasat ka. Gapu taadda ikit mo anang tulong latagen ka, itilaksid dagiti madi nga inararamid mo. Ala, itultuloy mo ti agbalbaliw,
para matlang itinapintas a masakbayam. Agbalin kumamat nga adal daytoy kadag iti sukir nga anak. Taditay kuman urayen, amala daw ti amin, sakbay nga agamiris tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan na kay drama ti pakasaritaan ni Rhea, iti La Trinidad Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.